Mr Latta, i ni'n gyfarwydd erbyn hyn a chlywed am gymdeithasau rhieni yn codi, ond pam i chi'n gweld angen am gynhadledd flynyddol? Wel, mae angen cynhadledd flynyddol oherwydd bod yna amryw ardaloedd yn y de a'r gogledd sy'n weithgar iawn efallai ni ardaloedd eu hunain, ond ddim yn gwybod beth sy'n ymlaen mewn ardaloedd eraill. Fe glywson ni heddiw am yr holl weithgarwdd oedd yn mynd ymlaen yn y de ddwyren. Ond oedd bobl gorllewin y Morgannwg, enghraifft, ddim wedi clywed sôn am hyn. Felly mae yna bwrpas i gynhadledd i ddod â pob peth yn hyd. Dod yma i gael ysbrydoli'ch gilydd i chi wneud, ydy? Wel, dwi'n meddwl bod yna'n yn ffaith. I ni eisiau i bobl i fi'n gartre i gynhadu. Rydych chi'n gweld eich pwrpas chi a'i ceisio ehangu a chynyddu nifer yr ysgolion Cymraeg, neu ydych chi am ymyrryd â natur yr addysg? Wel, i ateb y cwestiwn cyntaf, rhif ysgolion Cymraeg, wel dwi'n siŵr bod ni eisiau gweld twf ysgolion Cymraeg dros Gymru gyfan. Wrth gwrs, oherwydd mae undeb i ni sydd wedi tyfu o'r ardaloedd di-Gymraeg, i ni'n sicr o ymddiddori yn yr ardaloedd di-Gymraeg yn hynta. Ond wrth gwrs, i ni eisiau hefyd gweld ardaloedd Cymreig, neu sydd bellach yn dal i fod yn Gymreig, ond efallai ar y ffordd i ddirywiad, yn cymryd eu problemau i ddidwylo hunain ac yn gwneud rhywbeth am y dirywiad. Gwelwch chi rhai bobl yn y gynhadledd heddiw o lefydd fel y Thywyn ac yn y blaen, o ardaloedd traddodiadol Gymreig, ac dwi'n meddwl bod nhw wedi cael tipyn bach o ysbrydiaeth o weld beth oedd yn mynd ymlaen enghraifft yn y dwyren Morgannwg. Cymdeithas o rieni i chi fod, eto fe ges i'r argraff fod yna llawer iawn o athrawon yna? Wel, pensaer ydw i, felly dwi ddim yn yr un clwb â athrawon. Ond mae gyda athrawon hawl i fod yn rieni, ac mae'n bir debyg bod yna lawer iawn o rieni yno heddiw oedd hefyd yn athrawon. I ni wedi clywed llawer o sôn prynawn yma am ddelwedd ysgol bod hyn yn bwysig, ond delwedd yr ysgolion Cymraeg yw, mae ysgolion i blant y dosbarth canol i nhw. Wel, y rheswm am hyn dwi'n credu, fel ni oedd yn y dechrau, roedd yna grŵp bach o bobl proffesiynol yn dod ati gilydd ac yn dymuno cael addysg o ieithog i'w plant ac yn bwrw ati i sefydlu ysgol. Ond dyw hynny ddim yn wir mwyach. Mae da ni blant pobl proffesiynol, mae da ni blant gweithwyr, mae da ni blant o modd mathau o gartrefi erbyn hyn. Yn y bari? Oes. Beth am yn y Rhondda? Ac fi os i ddim yn wir o gwbl yn y Rhondda, taw o'r dosbarth canol roedd y plant yn dod. Eithriadau'n unig oedden nhw, a rieni oedd... Faint o frwydr yw agor ysgolion Cymraeg mewn ardaloedd Saesneg? Wel, mae yn frwydr, wrth gwrs i bod i... Mae'r agwedd wrth Gymraeg yn parhau i fod yn yr Rhondda mewn llawer i gwm arall. A mae rhaid i ni fynd i gnwco ar ddwser rhai i ofyn iddyn nhw, oes diddordeb gyda chi mewn ysgol Gymraeg i ni gael sefydlu celchwarau enghraifft neu dosbarth meithrin. Dechrau o fyny. Ond ydych chi'n teimlo fod yna ragfan ar erbyn ysgolion Cymraeg? Dwi'n credu fod yna ragfan yn dal i fod, ond mae'r rhagfan hwnnw'n llai o lawer heddiw nag y bydd. Ydych chi'n gweld bydd yn rhaid i ni frwydro o hyd a dibynnu ar unigolion i fynd ar maen i'r wal, neu ydych chi'n teimlo a daw ysgolion Cymraeg yn rhan o drefn naturiol yn bywyd ni? O, dwi'n credu bod nhw'n dod yn rhan o drefn naturiol bywyd, a mae pethau'n llawer haws heddiw. Dwi'n credu fysach chi gytuno i fanna. A nid dwi'n gymryd rhagfarn sy'n heddiw, yn credu ond rhyw ddifaterwch. A diffyg gwybodaeth hefyd. Ie. Ym mha ffordd mae'n diffyg gwybodaeth? Wel, enghraifft yw'r cynghorau. Mae ddim yn dweud wrth bobl am yr ysgolion Cymraeg. Mae dyw pobl ddim yn gwybod bod nhw mewn bodolaeth enghraifft. Mae nhw'n hysbysebu ysgolion eraill a does dim gair o gwbl yn cael ei ddweud amdano ni'r ysgolion Cymraeg. I ni wedi clywed llawer prynhawn yma ynglyn â chylchoedd chwarae ag ysgolion meithrin. I chi mewn ysgol ramadeg. Beth yw'ch problemau chi? Tydw i ddim mewn ysgol ramadeg, ond mae'n ddiddordeb i yn ysgol uwchradd Gymraeg. A dwi'n credu mai dyna lle i gychwyn ysgolion meithrin sydd yn mynd i fwydo'r ysgolion cynradd ac wedyn ysgolion cynradd hynny yn bwydo'r ysgolion uwchradd Cymraeg ac ymlaen addysg gyflawn drwy'r ysgolion i gyd hyd at y brifysgol. Ac ych chi'n rhagweld y daw hyn? O dwi'n berffaith o ddiog y daw hynny. Diolch yn fawr i chi.